Ghana for me ma obibia akwaba ede eba too much GHS so Ghana wahala jumedi ena ebre aso semede ebebe som ahwefo ene etiefo nene de eye photo bi a say Instagram post bi about to eye abonti Ghana for ebose ebinom say oh finally sere aba eye abaye yi enim ni nyina efa eye wo hawa wakokom nyina na se ni nyina mu ne ene den watimi ehunu se edawe ewo se won sere edawe ye ni gida edema na chese wo mu ebose pa eyim na ebinom nso se na chese ensemani ye tete ye keka rumors ana air cost allegations ana ekonyina se na eye no kre ebinom bose ede ama abaya na ebinom nso so for me eye wo nso so eye decision na say omo for me eye wo nso so ayi ede ama eye abaya no hwan eho asem na make na chese ye yankasa ye nua ba eye sali Akua Amakwa adodo na ede nim no say Akua GMB eye Dr. Kweku Oten ne yire aya ne fourth wife ne ho asem na make na ebusuafo ensansem bebre ene ba ye ede efa ye nua ba yi eye Akua GMB woni Dr. Kweku Oten aware emuma AJ pounds di be pie ma milia brobe mu ne chese efia shos ne gamo krofo bebre na din ebe pie mu ewo na ware ensemu ese wo ne nafofo ene egu na ware ne nafofo ena chese asese na ware ye allegations kwa efia shos ne ga de betu dwakrampo de na chese busuafo na eni akwa ye nyanse ya chi abaye yi ewo adwama moso a enesa enunti amane kunu de ye yi snapusi wose no mu anse wo modua asotro ne de keka ho chese na nim gwase ne de abusia na edoso na akwakwa ye arogosem akwakwa ye chese ensem bia na Ghana fo eye wo madwu mu he se na den ena koso ewo abaye yi na warisem emu enunti dodo na de wo mani edi eche na ji se Akua amposti ewo Facebook na Ghana fo de ababa beto eji se wan posti ewo ne Instagram na Ghana fo de ababa beto na obia ebobo nsem no ho na obia fifi nsem mu ahwe eye asechefa eye ne captiona wode ato ho no eso na ene de yi eye wo take it to the Instagram page wo posti eye wo no a na chese eye award bia wonya ye the third edition of a year Goa 20 special award that is womode Emma Sally Akua Amakwa no ena chese ye nua ba yi ekoye na ni age ne ho a chese womo o caption we ewo na yi na ase SM I am grateful for the recognition at Goa Awards. Grace is speaking for me. Family, I owe this to you any emoji love any kisses in what they to a year and not just a year award the air basso third edition award ever basso on the 16th of October 2020 and also it was a year Sweet Spirit Alisa Hotel North Ridge and so now and no not just one no and not just award the way or much as on my year at the amanua and the sam and no not just a year bay in near general our the cocoa to social media page so this will say eye adom no akasa ma no adom no ababebo adom so ama ene wono so so aye nhia ma no so so wono so so ya recognize no anase wono so so ye hunu say wono so odi na wo se efata say ye de abasobodie bi ema no na no na eye nsem we beto dwa na Ghana for say we nyina chire se eye nua bayi wone Dr. Kweku Oten wajaya ware esan se adon next level na wo mo so edisam ye party bi anase bibi ehhehye enso a chese ye nua bayi wanko anko piemu ewo ho no na se watimi ababonten na wanfa eye adon next level flyer amama meto wan promote eye ni kunu no odo se woni adwuma mu ho no ba ka omunim se aware de nkoda so aware mu anase nkwada wo mu ti obe recognize anase obe show a appreciation and also be promoting a nukunu a business na so wa mama me na emom ye Goa 2020 awards ebe koso a chese ya recognizing them no and I will no double to social media na chese ade na yampa enyanye ye ede no ho agim na chese awade no egu a enesa na no na ebinumo ebo sese wotimi caption ye say
grace has found me. Not to say adoma baba bo adom so na ebinom say erade ye do wase watem so wa ma ene de serie ahye abaye yafunu mu ema na no ebinom nso so enya eye ensam no say de ode to ho no ebinom hu ne say diem so wantimi akopiem e wani kun Dr. Kwaku wotem na adonko next level eye akokoso yi parties ne hu nkroleba flyer wantimi nyusu ebibia na chese aware no egua enesam chese akwakoye ensem bebre na nso so ye nua bayi wa wonim se wono wonye obi a o sheda babo ntin ebebe cheche ensem mu entini nyina mu yaso eda fon se de bibia be kwakosi num ye de beba abasom na ye fi wa na ye bom e de era ye yankasa ye die mu ana chese ye die mu ye mampanyi His Excellency Nana Adodankwa Ekufu Addo ina na day wode ye ensem bi aba abeto abonten a chese deni nyina 2020 election abato eba beba so chese war campaign de chese nkofo ento enfa ema no se na ebe ya 2020 abato yi ono so besa tena so enfie nan ebiem na ama ne nyuma power sha ase no watimi de akọ awiye pane no ode ni nsem atu dwa no ode atu edwa SSA. Protect free SHS. Don't let NDC take your child future away. We any a year and someone wodi ebebetu edwa na se ebebeto abonten enum. Na nse we beto abonten na Ghana fo binum SCA. Protect free SHS saying na denya mampanyi krampo no ba wabeye noma bebre na so donkuma wa mahye be fin so ayo madin say free SHS wo mo beto aso enti protect say yem protecting the saying yen free 1 na hona yan fama hwan na ye papa yi na no na ebinum nso say ampa because say NDC for eyo madwe so mso mbeto aso a enya de se wo mbeto aso da den ti na wo mususu sa wo mu kire mu na chese emra ye mampanyi His Excellency ye na de so de hihye ye bi egu akwam afa free SHS no edon kuma no esi na twetwe eka che ne so we de enya de se beba so we de enya de se ebeba mu de biara eda enya de se ebekoso ede ama wo mo ade nti a wo mususu se entimi nsi enya de se betimi asi na eno ena chese Ghana for edwin wo mu ne se modwen se entimi nsi na etimi asi ama nkrofo etimi enya ye benefit every emu ediam ene na hu hia se ye beto ede ama NDC for enti ye hwe de mampanyi ekase ye protect free SHS no ye ndwen ehu mienu mienu ense we beto edwa ewie ye no achese ene na Facebook ene na social media ene na chese bebia ena for more for nana for more for the youth for more for them hu kroneba no ena Ghana for bi no essay enye free SHS o ena ye bedi ada enye free SHS ena ye de beko de benya enjuma enye free SHS na de enwama bebre ye enye free SHS na de sika beba begu ye botom na mom enjuma akese enti se free SHS na pese ye protect ya ye beko school abi na se ye memenya enjuma enye dia ena na school na ye ko ne sen ye me konko gi degree ye konko gi diploma ye konko gi masters ye konko gi body akese enfa memegu adeka mu se ye baba be som no ye baba be hwe nanim enya de so do degree koko djuna market o kasa ane wadi wanya ye PhD wa ha wo ye masters wa ha no ma ye be ma wo ntosu ye be ma wo mu ye be ma wo anwa se ji kofie ko no aduane na di enya de se ebi be koso esam enti ye mampanyim enye free SHS eno de be ye ne campaign so wo campaign papa bia wonya enfa enka won no de bi no so say we de ye ne kwan so eno no ye protect because eno ene de dache papa ebe bre eye enchima abusuafo wo hwe Akua GMB nsem yi ababeto abonten ene ebiom so ye mampanyin nsem a wode abeto just ye protect SHS aden ena wo betimi aka ede afonfo agyenche ebra e wo tuma GH comment section na ebiom like videos na share all the social media platform meeting ede Akua sikapa dasane ye besalesha Me did the Isaac Jumpo, opening up from the great temple and bring one man come when you too much G8, more too much. Namenso, may I'm more fire. Too much GH. We are Buewate. Shout out to your fans and everybody who is watching Too Much GH.